Silami angutit nunatsinni isikkamik arsaatit pissartanngorniunneranni semifinalit aappaat, immikkoortut aappaat aajuna aallartilluinnalerpoq. Tassa tassani unammisuupput B-67 Nuumminngaanneersut aammalu Aqissiaq Maniitsuminngaanneersut. Immikkoortumilu siullermi minutsit 38-ssaani strafferluni René Eriksen Petersenip isertitaanik maannamut B-67 siuaqqapput. Tassa muminnermi tamarmik eqqartugassaqarsimassapput assigiinngitsunik. Aamma pissanganarpoq immikkoortup aappaani qanoq takusaqassanersugut, ingerlaannaq aana Aqissiarmiut periarfissarsiorput. Kisiannili arsaq peerneqarsimavoq, ajunngitsumik dommerip naliliivoq, taamaattumik sigganngilaq. Aajuku Aqissiarmiut periarfissarsiorput talerpiata tungaani. Isumaqatigiissimasut takusinnaavagut sukkasuumik saassutaarinninniarlutik. Målit eqqaanut arsaq pitinniarlugu taannalu iluatsingajalluinnarpoq, aajuna takusinnaavarput tassa taqqamunga ingerlaannaq. Arsaq pitinniarneqaqattaarpoq målit eqqaanut tassani. Immaqa sunaluunniit pisinnaasarmat taanna atorluarniarlugu isertitsipallannissaq anguniarlugu. Iluatsissanera takussavarput. Aqissiaq. Henning Vind. Arsarli B-67-imi tiguneqarpoq. Sukkasuumik siumut. Kisianni Aqissiarmiunut unitsinneqarput. Aajuna B-67-ermiut arsaq målimiittuminnut niaqummillugu tunniuppaat, taamaattumillu aamma tigusinnaavaa. Isikkamik tunniunneqartoq tigoqqusaaneq ajormata. Periarfissarsiorput siumut, kisiannili arsaq anivoq. Taamaalillutik tassa malunnarpoq Aqissiarmiut isumaqatigiissimasut immikkoortup aappaa sakkortuumik aallartinniarlugu, taannalu erseqqarissorujussuuvoq. Aamma uterteqqinneqarpoq Kasper Kundel Koldingimut. Talerpiata tungaanut B-67 periarfissarsiorput. Hermann uterteqqillugu. Milu Jensen. Arsarli anivoq, maannakkullu Aqissiaq. Qeqqata missaani, saamiata tungaani. Arsamik aallartitseqqilerput. Ina Eriksen Petersen arpatassiivoq ajunngivissumik, aammalu illuatungaanut uterteqqinneqarpoq. Kisiannili Ari Hermann iserteriaraluaraa målit qulaatingaatsiarpai, tassa periarfissarujussuarmik pissarseriataaraluarpoq B-67-ermiut sukkasuumik saassusseriataarnermi nerisaanik. Tassa taakkuupput Aqissiarmiut mianerisassaat, sukkasuumik saassusseriataartinnginnissaat B-67-ip. Rune Christensen siumut. Qeqqatigut. Aqissiaq saamiata tungaani periarfissarsiorput. Uterteqqillugu Søren Kreutzmann. Saamiata tungaanut periarfissarsioqqipput. Arsarlu anivoq. Indkast. Ajunngivissumik saamiata tungaani Søren Kreutzmann. Qeqqanoorlugulu aamma ajunngivissumik niaqummillugu isertitsivoq qeqqani. Torrallaavallugu qeqqanoornerata kingorna aajuna takussavarput Søren Kreutzmannip qeqqanoorpaa tikissimaneqaranilu qeqqani. Aajuna Henning Vind niaqummillugu torrallaavallugu isertippaa. Taamaalillutik unammisut naligiilerput tamarmik ataaseraarlutik. Nummer 19, Henning Vind, torrallavillugu niaqummippaa. Eqqartugaqarpugut muminnerup kingorna, immaqa muminnermi eqqartukkatik taakku assut iluatsikkaat Aqissiarmiut siumut saassussipallattarlutik aammalu arsaq feltip iluanut, målip eqqaanut apuutipallattarlugu. Taamaammat unammineq una pissanganarseqqeriaannarpoq. Tamarmik ataaseraarput minutsit 50-inngunngitsullu, suli tassa minutsit 40. Aliikkusersorneqartussaavugut. B-67 arsamik aallartitseqqipput. Saamiata tungaani periarfissarsioqqipput. Uterteqqillugu. Inuk Olsen qeqqanut. Johan Kreutzmannimilli arsaq siulliuffigineqarpoq, talerpiata tungaanullu siumut appatassiissutigineqarpoq, kisiannili B-67-ermiunit siulliuffigineqarluni. Tassa Aqissiarmiut aallartinnermittut taamatut saassutarinnaavissinnaagunik periarfissanik pissarsaqattaassapput qularnanngitsumik arsaq qeqqanooqattaarlugu. Taakku taamaallaat tassa mianersuutigissavaat uku B-67 periarfissanik tuninialersaarnissaat. Talerpiata tungaani Patrick O. Frederiksen qeqqanoorulerpoq. Qulaatigut aamma niaqummillugu periarfissarsingajakkaluarput. John Louis Broberg målillu uniorlugit, taamaattumik Aqissiarmiut arsamik aallartitseqqilerput, måliminngaanniit Sune Christensen. Ukua aamma unamminerup siuliatagut sivitsorneqassanerlutik aamma unamminerat. Pissanganartorujussuarmik tassa taanna naammassivoq straffeqattaarnerup kingorna. Aamma uku taamaaliniarunik pissanganartorujussuusinnaapput. Aamma illersorluarneqarnertik iluaqutigerpasittorujussuuaat Aqissiarmiut. Aamma taamatut qasulaaraluarlutik illersorneqarnertik tusaallugu qasuinnaartartut tusoor immaqa misigisimassapput. Saamiata tungaani periarfissarsiorput B-67-ermiut. Arsarli siulliuffigineqarluni Aqissiarmiunit anisinneqarpoq. Taamaattumik B-67 indkastiusoraara imaluunniit. Ja, indkastiorpasippoq. Imaluunniit qeqqanoorussanerput. Hjørniunerpoq. Soorlumi. Qeqqanoorusussaasut saassussarfimmi saamiata tungaaninngaanniit B-67-ermiut John Louis Broberg. Qulaatigut. Niaqummillugu peerneqarpoq. Miki Petersen siumut. Søren Kreutzmann, talerpiata tungaatigut. Sukkasoorujussuuvoq Suulut. Atorluarpaalu aana. Qeqqanoorlugu. Kisiannili isimminnerlulaaramiuk arsaq B-67 målianiittumut Kasper Grundel Koldingimut apuuppoq. Ingerlaannarli aamma Aqissiarmiut arsaq sioqqippaat. Søren Kreutzmann. Aamma tassa Aqissiarmiut immikkoortuaappaani aallartilluarput. Sukataartorujussuupput. Qeqqanut. Kisianni arsaq B-67 målianiittuanut Apuuppoq. Aallaqqaataani B-67-ermiut tunioraateqqilerput. Siumoorneqarpoq kisiannili uteqqilluni maannakkut Kasper Gundel Koldingimut. Ilu Jensen. B-67 periarfissarsiorput, kisiannili arsaq mianersoqqussummillu Jørgen Kreutzmann nittaavigineqarpoq. Uani Jørgen Kreutzmanniugunarpoq. Joa Gabrielseniunngitsoq mianersoqqussummik nittaavigineqartoq. Frispark B-67-imut. Patrick O. Frederiksen. Siumulaaq uterteqqillugulu. René Eriksen Petersen. Kisianni arsaq anivoq. B-67-ermiut kingulliullutik attorsimammassuk maanna Aqissiarmiut indkastertussanngorput. Minutsit 55, 56 ingerlareerput. Unammisut naligiipput tamarmik ataasiaqqallutik. Aqissiarmiut arsaq siulliuffigeqqippaat, aamma periarfissarsiutit iluatsingajakkaluarput kisianni aamma qeqqaniit assut taanna qeqqani unammersuarput. Nuannersumik arsarlu anivoq, taamaattumik Aqissiaq indkastertussanngorput. Miilu Jensen niaqqummillugu. Hans Ole Kleist. Aamma mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Atsukkamiuk B-67-ermiut ilaat. Tassa taakku sukkasuumik saassussinissamut periarfissat unitsinneqaraangata mianersoqqussummik nittaavigineqartaramik. B-67 qeqqanoorput, kisiannili Aqissiarmiuni aamma siulliuffigineqarluni. Talerpiata tungaani qeqqanoorneqarpoq, kisiannili aamma Aqissiarmiut siulliuffigalugu atorpaat. Taamaattumik indkast B-67-imut. Sune Christensen arsaq tiguarlugu. Siumut. Isimminerpaa. Talerpiata tungaatigut. Kisianni Aqissiarmiut arsaq siulliuffigivaat. Kisiannili aamma B-67-ermiut tioqqillugu. Siumut. Qeqqanut tunniuteriaraluarpaa kisianni målimiittumut tunniutiinnarlugu ingerlaannarlu siumut. Tassa taanna aamma eqqartorsimarpasippaat Aqissiarmiut målimiittup tiguaangamiuk ingerlaannaq sukkasuumik siumut isimmittarnissaa inissinnginnerani B-67-ermiut. Aamma periarfissarsiorput Aqissiaq, aamma talerpiata tungaanut. Aamma ajunngivissumik. Kasper Gundel Koldingimilli tinngivigalugu asserpaa, ajunngivissumik Aqissiarmiut periarfissarsigaluarput. Minutsit 60-inngulertullu siuangajaapput Aqissiarmiut, immaqa qingajassagaluarpugut. Illersuisut nallianeranni isertitsisimasuuppata. Ari Hermann periarfissarsiorpoq kisiannili Aqissiarmiunit aamma unitsinneqarluni. Suli periarfissarsioqqipput. Frispark. 67-imut. Taanna qeqqa qaangilaanngorlugu talerpiata tungaani. Arsaq anisinneqarpoq, taamaattumik Aqissiaq indkastertussanngorput. B-67-ermiut arsamik ingerlatsigaluarput, kisianni Aqissiarmiut ingerlaannaq aamma tigoqqippaat, saassussillutik saamiata tungaani. Qeqqanut iluatsinnerpaat, kisiannili målimiittup Kasper Kondel Kolinip siulliuffigalugu tigullugu ingerlaannaq siumut iliminut minooruppaa. Taakkuali Aqissiarmiut inissikannerummata arsaq utimut tunniuteqqippaat. Siumut saamiata tungaatigut periarfissarsiorput. Nicky Peters. Aamma periarfissarsioqqipput uterteqqillugu. Aamma Aqissiarmiut siulliuffigivaat. Aamma Henning Wind, ajunngivissumik talerpiata tungaani qeqqanut qulaatigut. Kisianni målit qulaallugit. Tassa taakku eqqartukkatik, eqqartorsimasatik iluatseqattaarpaat qeqqanuuppallattarlugu periarfissaqarnerani. Tassa unammersuarnerit sakkortoorujussuupput. Ullut tallimat aqagu unamminerit tallimat ingerlattussaavaat tamarmik. Apeqqutaasorujussuusarpoq aamma tassa qanoq piareersarsimaneq. Nukissat ulluni tallimanut sukataaginnavinnissamut naammannersut. Aammalu iligiit iluani qanoq periarfissaqarsimatigissanersoq qasuersilaarnissamut unammersuarnerit nalaanni. B-67 talerpiata tungaani periarfissarsiorput. Ari Hermann. Uu, målip napasua eqqorlugu stolperput. Saassusseriataarnerat iluatsingajappoq, tassa taanna eqqaasarput. Mianersuutigisassaat Aqissiarmiut periarfissinnaveersaarlugit taamatut sukkasuunik saassusseriataarnissaannut. Henning Wind. Talerpiata tungaanut B-67-ermiut periarfissarsioqqipput. Suli ingerlapput. Ari Hermann uterteqqillugu. John Lou Broberg. Carsten Møller Andersen. B-67-ermiut minutsit tassa 63 ingerlareernerani aatsaannguaq isertitsingajapput stolpi eqqoramikku. Periarfissarsioqqipput. Aamma saamiata tungaatigut. Inuk Olsen. Uterteqqillugu. Milu Jensen, talerpiata tungaanut. Aamma peerneqarpoq. Søren Kreutzmann. Saamiata tungaanut. Talerpiata tungaanut Aqissiarmiut. Minutsit 65-issaat tassa ingerlavoq. Imaappoq suli minutsit 25 sinnilaarlugit unammineq ingerlasussaavoq. Tamarmik ataaseqaqqapput, taamaattumik suli tamarmik periarfissaqarput finalimut aqagu ingerlanneqartussamut G-44-mut angunnissaminnut. Aqissiarmiut siulliuffigigaluarpaat kisiannili aamma B-67-ermiut siulliuffigeqqillugu. Aammali Aqissiarmiut tioqqippaat. Uteqattaarpoq assut arsaq ukuunnani iligiit marluk akornanni annaallattaallugu tioqqittarlugulu. Minutsit kingulliit. Frispark. B-67-imut. Takanna René Eriksen Petersen. Qaqunoriartorluni. Arsaq tiguaa. Takussavarput iluatsissinnaassaneraat. Soorluuna angisoortatik siuakaatikkaat B-67-ermiut. Asserneqarporli. Aamma iserteriarneqaraluarpoq kisiannili aamma asserneqaqqilluni. Asserluarpaat Aqissiarmiut. Sukkasuumillu siumut saassusseriaraluartut aamma unitsinneqarlutik. Arsarlu peerneqarpoq anillunilu, taamaattumik B-67 talerpiata tungaani. Qeqqanut aallartitsisussanngorput. Aajuna takusinnaavarput B-67-ermiut paarlaalerput soorluuna nummer 19, Carsten Møller Andersen. Aniartortoq tassa. Niateqarpasilaarami. Tusiakkami aatsaannguaq. Aqissiarmiut arsaq peerpaat Henrik Kleist, nummer 22, isertinneqarpoq. Takusinnaavarpullu Patrick U. Frederiksen assersuisuni inissinneqartoq qeqqani. Periarfissarsiorput. Aamma. Aqissiaq. Arsamik ingerlatsipput. Kisiannili aamma annaaqqillugu. Miilu Jensen, iserteqqillugu. Tassa minutsit 20 sinnilaarlugit suli amigaataapput. Orniittumut iserteqqillugu. Hey, vi skal ikke stå med seks mand i bagkæden. Hey, kom nu op! Vi skal have skubbet det fremad. B-67-ermiut tuniorateriarput. Højre, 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 højre. Aqissiarmiut aamma malunnarpoq imaanersaartumik fiilaarniassagamikku imatut minutsit kingulliit presserujussuanngillat, nukissatik sipaalaarlugit minutsini kingullernut. Immikkoortuarpaa aallartinneraniilli ukippassuit atorpaat, soorunami isertitsinermi aamma kinguneqarpoq, kisianni aamma unamminerup sinnera eqqarsaatigisariaqaramikku. B-67 saassussisarfimmi talerpiata tungaani indkastilerput. Qeqqanut. Talerpiata tungaanut. Aqissiaq arsamik ingerlatsipput. Uterteqqillugu. Assersuisunut. Immaqalu målimiittumut. Periarfissarsiorput talerpiata tungaanut. Qeqqanut. Niaqqummilluni Aqissiarmiut peerpaat. John Louis Broberg. Kisianni Aqissiarmiunit aamma siulliuffigineqarpoq. Siumuugalli. B-67-ermiunit siuneqarluni arsaq ingerlateqqilerneqarpoq, Emilio Jensen. Patrick Frederiksenimit arsaq tiguarlugu uterteqqillugu. Aqissiarmiut arsaq tigoqqippaat. Uterteqqillugu målimiittumut. Siumut qulaatigut. Aamma niaqqummillugu kisianni Aqissiarmiunit aamma siulliuffigeqqilluni. Umiussumik tuniortaqattaarput siumut talerpiata tungaanut. Tunniullugu. Periarfissarsiorput talerpiata tungaatigut. Kisianni arsaq anivoq. Aqissiarmiut aallartitseqqittussanngorput. Aqissiaq. Indkast. Emilio Jensenimilli arsaq anisinneqarmat aamma indkasteqqipput Aqissiarmiut maannakkut. Arsarli animmat maannakkut B-67-ermiut målspark. Minut 72 ingerlareersut. Talerpiata tungaatigut. Kisianni Aqissiarmiut aamma siulliuffigalugu qeqqatigut Hans Ole Kleist. Nalunngilarput ungasianiit isertitseriarsinnaasoq aamma taamaattumik nakkutigerpasippaat måleriarsinnaveersaarlugu Hans Ole. B-67-ermiut aamma ajunngivissamik. Periarfissarsinngiakkaluarput. Ja, Aqissiarmiut maannalu aamma B-67 ingerlaanneq. Saamiata tungaatigut tassuuna unammineq nikerartorujussuuvoq maannakkut illuatungaani illuatungaanut tamarmik ajugarusullutik saassussaqattaarput. Taarsiisoqarpalusilermat dommeri siggarpoq takulaassavagut kikkut paarlaalernersut Aqissiarmiuni. Kikkut Dahl anivoq iserporlu Nathan Møller. Kikkut aamma uani unamminermi assut ilungersornikuuvoq, Appat Matsiarnikuulluni aamma alla paarlaapput. Gert Skifte anilluni, Ivan Skifte Christiansen iserluni. Hans Ole Kleist indkastilerpoq. Sisimiullu arsaq tigoqqippaat. Utertillugu. Assersuisut akornanni tunioraaterujoorlugu. Qeqqanallerpaat siumullu arpatassiipput. Kisianni målimiittup aamma siulliuffigalugu tiguaa. Ingerlaannarlu talerpiata tungaanut aloorullugu. Søren Kreutzmann, talerpiata tungaanut. Periarfissarsiorput kisiannili B-67-ermiunit aamma arsaq tiguneqarpoq. Målimiittumullu utertillugu. Tassa tamarmik ajugaarusuttorujussuusut malunnarpoq. Patrick K. Frederiksen, talerpiata tungaanut. Kisiannili arsaq aamma B-67-ermiut annaagaluarpaat kisiannili aamma maannakkut tigoqqillugu. Naqqaniit tunioraaterujoorput. B-67-ermiullu maannakkut ilummut iluarissilerput indkast. B-67-ermiut ilaat annersimerpasikkami aakanna ikiorneqassasoq dommerip assersorpaa. Tassa minutsit 13-it uani unamminermi amigaataapput. Dommerillu ilassutissaa kisianni aamma tassa taamatut isikkoqaannassappat naligiinnarlutik aamma sivitsorneqassaaq ajugaasoqartussaammat pinngitsoorani taannalu aamma naligiiffioqqissagaluarpat aamma taava straffeqattaarlutik aatsaat paasisinnaavarput aqagu kikkut finalimut angutissanersut tassanilu G-44 naapillugu. Periarfissarsiorput sinaani. RCR-miut arsaq peerpaat. Kulu aamma. Indkast B-67-imut. Qeqqanoorneqarpoq, RCR-miunilli aamma siulliuffigineqarluni målimiittumut utertinneqarluni siumoorlugu. Aajuku. B-67-ermiut arsaq tigoqqippaat assersuisuiminni. Saamiata tungaanullu ingerlateqqillugu. Periarfissarsiorput. Siumut. Arsaq animmat RCR-miut indkast. Milo Biilmann isersimavoq B-67-imi. RCR-miut siulliuffigivaat aammalu siumut tunniullugu kisianni aamma. Tassa qeqqani tamarmik akersuuttorujussuupput maannakkut. Arsaq uteqattaarpoq. Holdip aappaani aappaanut. Uterteqqillugu Jørgen Kreutzmannip. Talerpiata tungaanut uterteqqillugu qeqqanut kisianni ala. B-67-ermiut iluatsinngilluinnarpaat. Aamma. Periarfissarsiorput. Uterteqqillugu. Patrick Frederiksen siumut qulaatigut. Kisiannili ilaminik tunisaqanngilaq, målimiittumullu. Assiami arsaq tiguaa. Minutsit quliinnanngorput. Dommerilu sikkerpoq. Ilungersungaatsiarnikuugamik tassa tupinnanngilaq qasisoqalaaruni. Imaluunniit annertoqarsimaguni. Aamma nalunngilarput taamatut ullut tamaasa unammisaqattaarluni qanoq sakkortutigisoq, taamaattumillu aamma ilaatigut qilusoornerit nukinnik sukattoornerit aamma pisarput. Ingammik ullut siulliit kiangaatsiarnikuugamik Maniitsumi, taamaattumillu ilungersunarluni minutsit 90 arpaqattaaginnavik. Aap, tassa timersortartorpalaartik aana. B-67-ermiut Aqissiamut arsaq tunniuppaat. Aqissiaq målimiittuata arsaq tiguaa. Siumornissaa ilimanarpoq. Pilerngorneqarpoq arsaq. B-67 imaat illersuisarfiata qeqqata missaani frispark. Aqissiarmiunut. Lune Hans Ole Kleistimut tassanngaanniit piukkunnarsinnaasoq ungasikkaluarpoq, kisianni nalunngilarput qanoq sakkortusimisumik isertitseriartarnersoq. Aamma taarsersoqaqqilerpoq. Tamatumuuna John Dahl Aqissiami anivoq. Iserpoq Jakob Berthelsen anilluni. Minutsit tassa arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput. Hans Ole Kleist takanna piareeqqavoq. Iluatsissinnaassanerpaa. Aap, qeqqanoorpaa kisiannili. Iliminik tunisaqarnani qeqqanooraluarpaa. Ingerlaannaq B-67 periarfissarsioraluarpoq kisianni Aqissiarmiunut aamma arsaq tiguneqarpoq. Talerpiata tungaanilu qeqqanoorniarneqarluni. Maannakkullu aamma arsaq assanneqarpoq anillunilu. Aporunaramik uani qeqqanoorniarnerani. Kisianni qujanartumik assippoq. Indkast Aqissiamut. Indkast. Tassa periarfissarsioqattaarpoq tamarmik. Uku B-67-ermiut siumoraluarpaat kisiannili ingerlaannaq Aqissiarmiut qeqqanut aamma ajunngivissumik. Periarfissarsingajakkaluarput. Aamma illuanut uteqattaarpoq arsarneq. Tamarmik periarfissarsingajalluinnaqattaaraluarput. Iluatsinngitsooqattaarlugu. Aqissiarmiut maannakkut saamiata tungaatigut periarfissarsiorput. Siumut aputassigaluarput kisianni B-67-ermiunit aamma siulliuffigineqarluni arsaq anisinneqarpoq. Minutsit tallimaannanngorput. Taavalu ilassutaasussat arlaqalaarnissaat aamma taanna qularnanngilaq, taarsiinerit arlallit. Aammalu annernerit aamma ilanngunneqartussaagamik immaqa minutsit sisamat tallimalluunniit qularnanngilaq ilineqarsimanissaa una immikkoortup. Immikkoortumi siullermi naleqqiullugu Aqissiarmiut immikkoortup aappaani arsarluarnerujussuupput. Aammalumi taanna isertitsinermi kinguneqarpoq. Taamaattumillu maannakkut naligiipput tamarmik ataasiaqqallutik. Indkast. Aatsaannguaq tiguneqareerpoq, aamma maannakkut saamiata tungaanut B-67-ermiut periarfissarsiorput uterteqqillugu. Anivoq arsaq, taamaattumik Aqissiarmiut indkastertussanngorput, assut presserilluarput. Talerpiata tungaanut. B-67 periarfissarsiorput. Isertitseraluarpaallu. Kisianni målimiittup arsaq asserpaa. Periarfissarujussuarmik B-67-ermiut pissarseriasaaraluarput. Målimiittullu Sune Christensenip asserlugu anisippaa. Taamaattumik maannakkut B-67 qeqqanoorulerput. Inuk Olsen. Takanna. Qulaatigut qeqqanut. Målimiittullu siulliuffigalugu. Aamma asserneqarpoq Aqissiarmiut assersuisuannit. Aqissiarmiut periarfissarsingajavikkaluarput. B-67. Qeqqatigut talerpiata tungaanut. Periarfissarsiorput. Qeqqanut. Kisiannili asserneqarlutik aamma Aqissiarmiut assersuisuannit. Pianneqarpoq. B-67-ermiullu aamma siulliuffigalugu qeqqanooqqippaat. Kisiannili målimiittup Sune Christensen aamma ajornartorsiutiginagu tiguaa. Minutsi ataaseq sekundillu 30 taavalu ilassutaasussat amigaataapput uani unamminermi. Isertitsisoqaqqinngippat tassa minutsit 15-it marloreerlugit sivitsorneqarnissaa qularnanngilaq. Semifinalimi uani pinngitsoorani ajugaasoqartussaammat. Semifinali siulleq pissanganeroqisoq aamma aajuna semifinalip aappaa aamma pissanganarluinnarpoq. Aqissiarmiut talerpiata tungaatigut siumut. Periarfissarsiorput. Frispark. Kisiannili Aqissiarmiut arsaq tigumminngassuk ingerlatinneqarpoq. Søren Kreutzmann periarfissarsiorluni iserteriaraluarpaa. Kisiannili Kasper Rindel Kolinip aamma tiguaa. Ajunngivissumik Aqissiarmiut saassusseriataaraluarput. Tamarmik periarfissaqaqattaarput. Ilaatigut B-67-ermiut Rehamaannertaat aamma målip napasua eqquppaa immikkoortup aappaani. Målimiittup siumut. Tassa minutsit pingasunik ilineqarsimavoq. Frispark B-67-imut. Tassa immaqa inersuarmi pissartanngorniunnerit sakkortunerput ilaat isiginnaarparput, tassa ullut tallimat ingerlaneranni unamminerit tallimat. Taamaattumik tupinnassanngilaq qasoqaraluarpat B-67 periarfissarsiorput, qeqqanoorneqaraluarpoq iluatsinnaguli. Suli periarfissarsiorput, sanneqaqattaarpulli. Suli talerpiata tungaani. Patrick Ove Frederiksen. Uterteqqillugu. Qeqqanut. Kisiannili målimiittumut aamma arsaq apuuppoq. Annertoqarsimammalli maannakkut dommeri siggarpoq. Frispark Aqissiamut. Tassa minut ataaseq affarlu suli amigaataapput. Hans Ole Kleist saamiata tungaanut siumut. Aqissiarmiut siulliuffigalugu aana. Frispark Aqissiamut, taanna qeqqata missaani. Periarfissaq kingulleq immaqa uani immikkoortup aappaani takussavarput Aqissiarmiut iluatsissinnaaneraat. Taamaanngippat tassa qularnanngilaq minutsit 15-it marloriarlugit sivitsorneqassaaq una unammineq. Hans Ole ungasianiit, kisianni Kasper Gandel Koldingip nalaanut isimmikkamiuk, ingerlaannaq Kasper siumut. Periarfissarsiorput. Aamma saamiata tungaatigut qeqqatigut periarfissarsiorput, kisiannili aamma Aqissiarmiunit siulliuffigineqarluni. Qeqqanut talerpiata tungaatigut. Kisiannili aamma arsaq iluatsinneqarnani målimiittumukarpoq. Isimmippagu immaqa dommeri siggangajalissaaq, nalunaaqutani qiviallattaavaa. Aap, taannalu maannakkut tusaavarput, tassa imaappoq minutsit tallimat missaat qaangiuppata, anersaartulaarpata, makitseqqaartik. Uku unammisut tamarmik ataaseraarnikut B-67 Nuumminngaanneersut aammalu Aqissiaq Maniitsuminngaanneersut unamminerat sivitsorneqassaaq minutsini 15-ini marloriarlugu. Taannalu aallartileraappat maanngaanniit aallakaatitsinerput nangissavarput. Tassa uku unammisut pissanganarluinnartumik B-67 Nuummeersut aammalu Aqissiaq Maniitsumeersut sivitsorneqarnissaanut piareerluinnaqqilerput. Makitsineq anføreriusunit Søren Kreutzmannimi Aqissiami aammalu Patrick Ove Frederiksen B-67-imi ingerlateqqammerpoq. Minutsit 90-it ingerlareernerani tassa tamarmik ataaseraramik. Taamaattumik maanna minutsit 15-it marloriarlugit sivitsorneqarnissaa ingerlatissavarput. Ulloq naallugu tassa pissanganarluinnartunik isiginnaartaqattaarpugut unamminerup siulliup, semifinali siulliup, tassa G-44 aammalu IT-79 unamminera aamma taamatut sivitsorneqareerluni aamma tassani naligiimmata straffeqattaarnermi aatsaat taanna aalajangerneqarpoq, pissanganarpoq aamma uani unamminermi. Taamaattoqassanersoq tassami naligeeqqissappata minutsit 15 marloriarlugit unammereerunik. Taamaammat målertoqassanersoq pingaarutilerujussuuvoq pissanganarluni iluani sivitsorneqarnerani. Aammalumi tassa aqagu tamarmik unammeqqittussaapput uani unamminermi ajorsartut nalunaaqutaq marlunut tassa akunnerit amerlanngitsut qaangiuppata ukua naammassippata immaqa akunnerit 15 16 qaangiutiinnartut aamma arsaqqittussaapput aappaalu nalunaaqutaq sisamanut aamma finalertussat unammeqqittussaallutik. B-67 talerpiata tungaanut periarfissarsiorput. Frispark. Qanoq-neqarnissaa aajuna piareersarneqarpoq. John Louis Broberg. Qanoq-issalluni piareerpoq. Iluatsippallaarnaguli. Qujammeqarpoq Aqissiamiit. Aamma qeqqanut tunniunneqarpoq, kisiannili målimiittunut Sune Christensenimit siulliuffigineqarluni tiguneqarpoq. Neqarpoq Aqissiarmiunit. Niaqummillugu aamma siumut B-67-ermiunit ingerlaannaq. Kisiannili aamma Aqissiarmiut iluatseqqippaat qeqqanut uterteqqillugu. Saamiata tungaanut. Passiissutigineqarluni Søren Kreutzmannimut. Suulut saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Aamma ajunngivissumik qeqqanoorpaa. Kisiannili arsaq anisimavoq. Linjedommeri nappaavoq. Taamaattumik måliminngaanniit arsaq aallartinneqassaaq. 67, periarfissarsiorput. John Louis Broberg, talerpiata tungaani, qeqqanoorlugu. Kisianni asserneqarluni målimi Sune Christensenimut apuuppoq arsaq. Taamaalilluni aallaqqaataaniit Aqissiarmiut arsamik aallartitseqqilerput. Iliminilli tunisaqanngilaq. B-67-ermiut assersuisuisa akornanni arsaq tuniorneqarpoq. Saamiata tungaanut arpatassiissutigineqarpoq kisianni aamma Sune Christensen aamma siulliuffioqqillugu tioqqippaa. Siumut ingerlaannaq isimmippaa. Aamma siumut. Pissarsinngajapput. Kisianni arsaq anivoq. Siamullu peerneqarmat ingerlaannaq arsaq dommerip aggiuteqqua nutaaq. Uninngavallaartoqannginnerussammat. Aqissiarmiut saassussarfimmi talerpiata tungaani indkast. Hjørne. Pissangatitaalaavissorpugut ullumikkut. Tassali immikkoortoq siullermi minutsit 10 amigaataapput. Maannakkullu Hans Ole Kleist. Qassiat talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoorput kisiannili tassa backhandil Kolinip ingerlaannaq siulliulluni. Siulliullugu ingerlaannaq siumut. Aamma niaqummillugu uterteqqinneqarpoq Sune Christensenimut. Sunellu aamma arsaq tigoriarlugu. Soorluuna siumut isimmeqqileraa. Aap, qulaatigut qutsiakkut. Tamarmik tuniorpassaarnatik naqqatigut annerusumik siumut peertaqattaarpaat. Taamaattumillu aamma ukua. Aamma oqarsinnaavugut. Periarfissat takkuteriasaartartut, takkuttaqattaarput illuttut. Målit tamarmik frisparkinik periasaartarput ilaatigut. Hans Ole Kleist qeqqanoorpaa kisianni peerneqarluni arsaq aamma ingerlaannaq. Aqissiaq periarfissarsioqqippoq talerpiata tungaani. Qeqqanoorneqarpoq. Periarfissarujussuarmik aamma pissarsigaangaluarput, aamma ingerlaannaq Aqissiaq iserteriaraluarpaat. Ungasianik iserteriaraluarpaat, kisianni aamma måli uniulaarlugit Aqissiarmiut isertitseriaraluarput ajunngivissumik. Soorluuna aamma paarlaasoqaqqilersoq. Takussavarput kikkuunersut. Soorluuna I-67-ermiut. Niklas Thorleifsen anivoq, Nicky Petersen iserluni. Minutsit 23 suli amigaataapput. Uani unamminerup sivitsorneqarnerani. Immikkoortumi siullermi minutsit arfineq-pingasut. Immikkoortorlu aappaani minutsit 15. Frispark. Aqissiamut. Aqissiarmiut siumut. Søren Kreutzmann, Patrick O. Frederiksenillu. Patrick, arsaq siumoorpaa. Talerpiata tungaanut. Kisiannili Jan Eriksen Petersen iliminut tunniulluarpallaarnagu, taamaattumillu arsaq animmat. Målspark Aqissiamut. Aqissiarmiut assersuisuisa akornanni arsaq tuniorneqarpoq. Tunisassarsiorput. Saamiata tungaanut. Qeqqanullu. Talerpiata tungaanut. Uterteqqillugu. Aqissiarmiullu aamma arsaq siulliuffigalugu tioqqippaat. Patrick O. Frederiksen uterteqqillugu målimiittumut. Periarfissarsioqqipput. Aqissiaq. Hans Ole Kleist. Ingerlaannaq John Louis Broberg siumut. Iliminut arpatassutigigaluarpaa kisiannili aamma iliminut tunisaqarnani. Ingerlaannaq aamma tunioraateqqipput. Talerpiata tungaanut Aqissiaq periarfissarsiorput. Uterteqqilluguli. Målmandimut. Uterteqqillugu. Siumut. Aamma uterteqqillugu. Tamarmik malunnarpoq aamma mianersukannerput arsaannaanaveersaarlugu. Aqissiarmiullu arsaanisimmassuk taamaattumik maannakkut B-67 arsamik aallartitsipput. Patrick Ove Frederiksen. Miilu Jensenimut uterteqqillugu. Aammalu Patrickimut. Aqissiarmiut ajunngivisumik saassusseriaraluarput kisianni sakkortunaalaramikku. Kasper Kondel Kolding arsaq siulliuffigalugu tiguaa. Aamma Aqissiarmiut talerpiata tungaatigut qeqqanut. Periarfissarsingajattaqattaarput tamarmik. Kisianni Kasper Kondel Koldingip arsaq siulliuffigivaa. Kasper ilani eqqisseqquai. Kasper kuluttuunissamut qanillisarami taamatut ulapippassaarluni. AIK tassa paaneqeqqani akersuuttorujussuupput tamarmik. Hans Ole Kleist periarfissarsiorpoq utimullu tunniullugu iliminut. Minutsit pingasut immikkoortut siulliup naammassinissaanut sivitsuinermi. Sune Christensen. Siumut. Aamma talerpiata tungaanut. Arpatassiissutigineqarpoq aammalu uterteqqillugu Aqissiarmiut. Aqissiarmiut tassa tunioralluartorujussuupput immikkoortup aappaani sivitsuineruni uani. Aamma siumut offside. Utaqqisimavoq. Linjedommer nappaavoq. Minutsit marluk immikkoortup siulliup sivitsuinermi naammassinissaanut. Aatsaannguaq Aqissiarmiut periarfissarsilluangajavikkaluarput. Aammattaaq kinguninngua B-67-ermiut. Taamaattumik unammineq pissanganartorujussuuvoq, tamarmik periarfissaqarput ajugaanissaminnut, taamaalillutillu tassa aqagu finalimut G-44-mut ingerlanneqartussamut ingerlaqqinnissaminnut. Sune Christensen. Arsaq qassiulluni ingerlaterujoorpaa, ulapputeqanngilaq. Nalunngilaami mumingajalertik uani immikkoortumi siullermi. Arsaq anivoq, Aqissiarmiut indkast. Bo Frederiksen arsaq siumooppaa. Talerpiata tungaatigut Aqissiarmiut periarfissarsiorput, qeqqanoorpaat. Kisiannili målinik oqaluunaarlugu aamma anivoq. Taamaattumik maannakkut målspark. Ilimanarpoq aallartippassuit arsaq ingerlaannaq mumissasut. Dommeri soorluuna siggassasoq. Aap. Tassa siggarpoq. Mumilerput minutsit 15-it kingulliit sivitsuinermi ingerlaannaq aallartissapput, tassa unammisut suli naligiipput, tamarmik ataaseraqqapput. Immikkoortumi siullermi minutsit 38-ssaani strafferluni René Eriksen Petersen B-67 siuartippaa, taavalu muminneq qaangiuteqqammersoq minutsit 50-issaani Henning Vindip unammisut naligiissilerpai. Tamaasa ataaseqartillugit taamaammat suli isertitsisoqaqqinngimmat. Una unammineq sivitsorneqarpoq. Minutsillu 15-it siulliit isertitsisoqannginnami pissanganassaaq minutsit kingulliit 15-it isertitsisoqassanersoq. Tassami uani unamminermi pinngitsoorani ajugaasaqartussaavoq. Isertitsisoqanngippat imaluunniit assigiimmik aamma tamarmik isertitseqqissappata straffeqattaarnikkut una unammineq aalajangerneqartariaqartussaavoq. Aamma unamminerup siulia tassa semifinalip aappaa taamaalinikkut aalajangerneqarpoq, tassanilu G-44 Qeqertarsuarminngaanneersut straffeqattaarnermi ajugaapput IT-79-imut Nuumminngaanneersumut. Taamaammat Maniitsup arsaattarfiani aammalumi KNR TV-kkut malinnaasut pissangatilaavissorpaatigut aliikkusersuillualaavillutalu. Ullumikkut. Tassa aqagu nalunaaqutaq marlunut trinngorniunneq, bronzennanniunneq ingerlanneqassaaq. Tassani IT-79 aammalu uani unamminermi ajorsartut unammeqqaartussaapput. Nalunaaqutarlu sisamanut sivitsuisoqassanngippat finale. G-44 aammalu uani ajugaasut unammisussaallutik, taamaammat tassa qularnanngilaq naammassiniariarunik ukua tamarmik qasuersaariartorpallattussaapput aqagumut. Qasuersaarluarlutik nukissaqarluarumallatillu piareersassagunik. Aajuku piareeqqilerput, Aqissiaq aallartitsisussaavoq arsamik. Tassa Aqissiarmiut hjemmebanernertik atorluarpaat uani unammersuarnermi. Dommeri sikkernissaa utaqqiinnarparput. Aajuna sikkerpoq, Aqissiarmiut assersuisuisa arsaq tigummivaat. B-67 talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. Offside. Utaqqisimavoq. Taamaattumik frispark Aqissiamut. Hans Ole Kleist piareerpoq isimmissallugu arsaq. Sakkortuatsiamik siumut. Neqummillu. Arsarlu. Kasper Kolinip anisimmagu, taamaattumik Aqissiarmiut maannakkut saassussarfimmi saamiata tungaaninngaanniit qeqqanoorulerput. Misissortatillu takusinnaavugut siuartippat. Qulaatigut. Kasper Kandel Korinillu arsaq tiguaa. Ingerlaannarlu siumut. Iliminut miloriullugu. Talerpiata tungaatigut. Periarfissarsiorput. Siumut. Qanorooq asserneqarmat anisinneqarlunilu taamaattumik B-67 maannakkut qeqqanoorujussuanngorput. Takanna Inuk Olsen nummer 33 qeqqanooriartorluni sinaanukarpoq. Qeqqanut. Aamma qeqqanooqqittussanngorpoq. Aamma takananngaanniit. Periarfissarujussuaq attaveqatigaarput. Kisianni Aqissiarmiut siulliuffigalugu anisippaat. Taamaattumik maannakkut indkastertussanngorput talerpiata tungaaninngaanniit B-67. Aamma arsaq aniseqqinneqarpoq. Arsaq anivoq, taamaattumik maannakkut Aqissiarmiut assersuisarfimmi saamiata tungaaninngaanniit indkastilerput. Periarfissarsiorput aamma. Målmand kisermoorpaat aammalumi isertillugu. B-67 aappassaanik isertitsilluni René Eriksen Petersen aajuna takussavarput. Miilu Biilmannip tunillualaavikkamiuk aamma målmand kisermoorlugu taamaalilluni aappassaanik isertitsilluni René Eriksen Petersen. Inissilluaqalugu tunilluarneqarnini atorluarlugu minutsit 11 amigaataasut sivitsuinermi B-67 siuartippaa marloraartillugu. Uani tassa arpaqattaarnerminni Aqissiakkut assersuilluaraluaqisut maannamut putusiorlugit iluatsippaat. Kisianni Aqissiarmiut takutereerpaat immikkoortup aappaani unamminerup minut 90 siulliit iluani qanoq sukataarlutik aallartikkaangamik periarfissanik pissarseqattaarsinnaallutik aamma taanna maannakkut minutsit kingulliit qulit iluatsissinnaagunikku naligiileqqissinnaapput. Periarfissarsiorput kisianni Aqissiarmiut assersuisuisa arsaq siulliuffigalugu peerpaat. Kisiannili B-67-ermiut aamma arsaq sioqqippaat. Aqissiarmiut arsaq siulliuffigivaat. Aammali ingerlaannaq kataqqikkaluarpaat aammali aajuku tassa qeqqata missaani Uteqattaarpoq arsaq. Aappaasa tiguunikku. Kingunitsiannguaq aamma annaaqqillugu aammali kingunitsiannguaq aamma tigoqqittarlugu. Paani unammisaqattaaramik sinaat atorpallaarnagit. Sune Christensen, siumut. B-67 periarfissarsiorput kisiannili aamma Aqissiarmiunit arsaarneqarlutik. Annertoqarpoq Patrick O. Frederiksen aammali illuatungaani aamma annerluni. Tassa tamarmik mooqarsinnaavugut meterit tamaasa, centimeterit tamaasa paanimi massakkut unammissutigivaat. Aqissiaq siumut saamiatungaatigut periarfissarsiorput kisianni utaqqisoqarsimavoq. Linjedommeri, dommerilumi siggarput. Minutsit arfineq-marluk suli amigaataapput. Tassa Aqissiaq piffissaqarluarput suli saassusseqqinnissaminnut periarfissarsiorlutik isertitseqqinnissaminnut taamaalillutillu unammineq straffeqattaarnermut ingerlateqqissinnaassallugu. B-67 saamiatungaanut periarfissarsiorput. Aqissiarmiulli arsaq anisippaat. B-67 indkastilerput. Niaqormillu. Aqissiarmiut peerpaat. Aamma suli. Frispark. Nicky Petersen. Frisparkiliornermini avaasilerneqarpoq dommeriminngaanniit. Isumaqatigivallaanngikkaluarpaa. Aajuku. Aqissiarmiut qeqqanooriniarlutik angisoortatik siuartippaat. Hans Ole Kleist takusinnaavarput arsamik qeqqanooriniarpasittoq. Tassa suli minutsit tallimat aammalu immaqa minutsit ataaseq marluk dommerip ilassutissai. Suli amigaataapput. Hans Ole Kleist qulaatigut qeqqanoorpaa. Aamma iluatsinngilluinnaruarpaat isertitseriarnertik asserneqarpulli. Aajuku B-67 sukkasuumik siumut periarfissarsiorput, kisiannili sakkortuaarlugu. Offsidersimasoq. B-67. Taartissamaatai. Sungiusaasuat mianersoqqussunnittaavigineqarput. Siumut qulaatigut B-67-ermiunillu niaqormillugu peerneqarpoq. Aamma suli. Søren Kreutzmann siumut. Kisianni suli periarfissaqarput. Aana. Periarfissarsiortorujussuupput Aqissiarmiut, ajunngivissumik presserpaat qanoortaqattaarlugulu. Jens Ole Kleist. Aamma illuatungaanut qulaatigut. Tuli Siumut periarfissarsiorput. Saamiata tungaatigut. Arsarlu anivoq, taamaattumik indkast Aqissiamut. Minutsit pingasut sinnilaarlugit dommerillu ilassutissaa kisimi amigaataapput. Taamaattumik Aqissiarmiut ilungersortorujussuupput. Indkast. René Eriksen Petersen. Kisianni arsaarneqarpoq. Aamma ingerlaannaq qeqqanut. Søren Kreutzmannip niaqqummikkaluarpaa kisianni saavatunnguani pissittoqarami akunnattoortillugu taamaattumik iluatsinngitsoorpaa. Taamaattumik arsaq animmat maannakkut B-67 måliminngaanniit arsamik aallartitsilerput. Kasper Gundel Kolding. Siumut qulaatigut. Aqissiarmiunit siulliuffigineqarluni aamma ingerlaannaq siumut aamma periarfissarujussuarmik iluatsitsingajapput. Søren Kreutzmann målimiittoq kiserngootingajappaa arsarli sukkalaarami. Kasper Gundel Koldingimut arsaq apuuppoq. B-67-ermiut saamiata tungaatigut periarfissarsiorput. Milu Biilmann. Suli periarfissarsiorpoq. Jørgen Kreutzmannimilli arsaq siulliuffigineqarluni. Indkast. Nicky Petersen. Aamma suli periarfissarsiorpoq. Saamiata tungaani. Arsarlu asserneqarpoq anillunilu Aqissiarmiunit. Indkasteqqilerput B-67-ermiut. Arsaatinik katangajakkunaramiuk Milu Biilmannip maannakkullu. Suli periarfissarsioqqipput. Søren Kreutzmann talerpiata tungaani periarfissarsiorpoq, arsarlu tummartoorlugu anisittoorpaa. Aqqornaaruaqisumik. B-67 indkast. Suli arsaq unammissutigineqarpoq baneqeqqani. Aqissiarmiut saamiata tungaani. Aammali B-67-ermiut arsaarneqarlutik ingerlaannaq siumut. René Eriksen Petersen. Kisiannili aamma asserneqarpoq. Milu Biilmann. Iserteriarneqarluni B-67-imiit målit qulaanneqarput. Tassa unammineq minutsit 120 qaangerpai, qaangiivippai, taavalu dommerip ilassutissaat kisimik apeqqutaassapput. Minutsit ataaseq marluk soorlu uku ilassutigineqarsimassasut, taamaattumik Aqissiarmiut saassussipallattaavarput qeqqanooqattaartillu. Målspark. Målspark, Kasper Gundel Kolding takanna piareersarpoq. Siumut niaqqummillugu, siumullu aamma isimmeqqillugu kisianni asserneqarpoq. Periarfissarsiorpoq Aqissiarmiut, kisiannili B-67-ermiunit aamma arsaq siulliuffigineqarluni, aamma arpatassinneqarpoq. Aajuna målmandinut kiserngorullugu René Eriksen Petersen. Aammalumi iserteqqillugu. Uani unamminermi isertitami pingajussaat isertillugu René Eriksen Petersen. Una unammineq aalajangerpaa. Taamaalillutik Oqarsinnaanngorpugut B-67 aqagu finalertussanngorpoq. G-44 unammissallugu taavalu Aqissiaq aqagu trinngorniuttussanngorput. IT-79 unammissallugu. Tassa uani takusinnaavarput minutsinik marlunnik ilaneqarpoq una immikkoortoq, taamaalilluni tassa erniinnannguaq unammineq naammassiussaassaaq. Aajukua ugguartorujussuupput paasinartumik Aqissiarmiut aammalumi tassa aqagu akunnerit 15-it affarlu qaangiuppat tassa unammeqqittussaallutik trinngorniullutik. Aajuna tassa arsaq aallartinneqalivippoq. Takutitsilluaqaat Aqissiarmiut uani unamminermi immikkoortoq siullermi. Arsaq piangereerlugu kisianni immikkoortup aappaani tigumminerujussuullugu saassuttarinerujussuugaluarpaat B-67-ermiut. Aammalumi sivitsorneqarnerata annersaani aamma taamatut arsarluartorujussuugaluarput. Aqissiaq periarfissarsioqqipput, qeqqanoorneqarnissaa ilimanarpoq aamma, ja, qulaatigut. Iluatsinngilluinnarpaat aamma iserteraluarpaat asserneqarpulli. Ajunngivissumik Hans Ole Kleist iserteraluarpaa asserneqarporli assersuusininngaanniit. Periarfissarsioqqipput uterteqqillugu. Siumut qeqqanut. Aamma suli saamiata tungaani qeqqanut. Ala, iluatsinngilluinnaruarpaat. Aajunalu dommeri siggarpoq unammineq semifinali aappassaat naammassisoq nalunaarutigalugu B-67 Nuumminngaanneersut sivitsoreernermi pingasoraarlutik ajugaapput. Aqissiaq Maniitsuminngaanneersut ataaseraartut tassa René Eriksen Petersen uani unamminermi pingasoreerluni isertitsivoq siulleq straffemi taavalu kingulliit marluk unamminerup sivitsorneqarnerata immikkoortuata aappaani. Uani unamminermi aamma naggasiutigilaassavarput kina arsarluarnerpaatut nunanut allanut sungiusaasup Morten Rudkjærip toqqarsimaneraa. Oqartariaqarpugut toqqagassaaleqinngilaq, amerlasoorpassuit uani unamminermi takutitsilluartorujussuupput. Tassa holdit ukua unammisut tamarmik toqqagassanik arlalinnik arsarluarnerpaatut arsartoqarput, apeqqutaaginnarpoq sungiusaasup sorleq toqqarsimassaneraa. Utaqqiisaa tassa aamma oqaatigiinnarsinnaavarput aqagu marlunut trinngorniunneq, tassa Aqissiaq aammalu IT-79 tassani unammisussaapput, taanna aallartileriarpat KNR TV-kkut aallakaatitsinigut aamma aqagu aallarteqqissavagut, aammalu nalunaaqutaq sisamanut sivitsuisoqanngippat trinngorniunnermi finale tassani tassa B-67 aammalu G-44 unammissapput, taakkua aamma toqqaannartumik aallakaatikkumaarpagut. Pissanganarpoq Morten Rudkjærip kina uani unamminermi unammilluarnerpaatut toqqassaneraa. Maniitsumi arsaattarfimmi aammalu KNR TV-kkut ullumikkut unamminerni marlunni assut aliikkusersorluarneqarlutalu pissangatinneqarpugut. Neriuppugut aamma aqagu taamaakkumaartoq trinngorniunnermi finalemilu. Aajuku tassa unammisut piareerput tusassallugu kina uani unamminermi toqqarneqarnersoq. Arsarluarnerpaat toqqarneqarpoq Aqissiaminngaanniit nummer 20, Jørgen Kreutzmann. Uanilu tassa unamminermi Aqissiami arsarluaqisoq Jørgen Kreutzmann assarsuilluaqisoq toqqarneqarpoq. Aajuna Morten Rudkjær assilisaqatigivaa. Aamma arsarluaqigami. Taamaammat tupinnanngilaq toqqagaammat. Taannalu naggasiutigalugu ullumikkumut qujavugut, aqagu nalunaaqutaq marlunngulerpat trinngorniunneq aallartilereerpat maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput. Ullumikkut qujanaq.